tere, me oleme IQ Cube, meie nimed on Richard, Roland. Mihkel. Meie roboti paneb liikuma 2 suurt EV3 mootorit, siis meil on siis veel 3 värviandrit, need on siis, näevad joont ja siin sees on siis üks veel värviandr, mis siis paneb õiged programmid tööle, jah. et see valgusandur, mis siin sees on, see siis näeb, et mis värvi siis jupp on või milline moodul parajasti sees on ja selle järgi paneb õige programmi käima. Et kui ekraanil näeme õige programmi, siis vajutame nuppu, robot hakkab sõitma. Moodulid liigutavad need mootorid ja siin on 2 väljundit. Need väljundid on näiteks mooduli lukustamiseks, seda me kahjuks ei jõudnud veel teha, sest meil tuli mõte need väljundid panna alles hiljuti. Need hammasrastastega võllid liigutavad enamusi ülesandeid lahendavaid asju. Ja siin on siis veel spetsiaalsed augud, kuhu me siis sellised ellid sisse paneme. See käib siis niimoodi. Ja siis värviandur loeb selle värvi ja programm saab teada, mis moodul on parajasti peal. Jah. Et selle mooduliga me teeme siis kosmosesõitu ja paneme siis päikesepaneeli õigesse suunda. See kasutab ühte mootorit. Jah. See käib siis peale nii. Jah. Et Roland ehitas selle mooduli ja mina tegin kõik lihtsalt pommikindlaks. Et mina olen kuni 3. sõiduni tegi Roland moodulit, aga mina tegin kõik lihtsalt kuulikindlaks ja töötavaks. Et näiteks, et mõni ülekanne ragiseks või midagi sellist. Jah. Siis on meil veel teine sõit. See on siis proovide äravõtmis ülesanne. See oli siis, see on ühepoolne värav, see läheb siis üle selle, see võtab siis need viimased välja, jah. Seda moodulit meile meeldib kutsuda rotilõksuks, sest et see töötab nagu rotilõks, et oletame, et rott läheb sisse, välja nagu ei saa. Jah. See on see meie inspiratsioon. Jah. Siis 3. sõidus me paneme sisse siis selle koonuse ja proovime saada kosmonaudi enda sinna kambrisse ning siis võtame välja veel ühe koonuse. See kasutab 2 mootorit. Jah. See on siis meie 4. sõidu moodul. See käib niimoodi peale. See on siis 2 osas. See käib niimoodi ja see läheb peale. See osa ja see osa on siis teeb kosmoselaeva orbiidi saatmisele ära, läheb niimoodi ja siis see veel lükkab oranži osas tähetorni. Jah. Ja siis roboti mootor teeb niimoodi ja läheb, siis see jääb siis sinna klassi peale. Jah. Ja nüüd meie kõige huvitav moodul, see on siis puhtalt pneumaatika moodul. Ja et see ei kasuta mitte ühtegi mootorit. Siin on, kõik on pneumaatikaga. Siin me kasutame 3 paaki, 3 silindrit ja 3 lülitit. Et selle ülesande jaoks on tagavarad ja see töötab niimoodi, et kui see lüliti läheb vastu kraatrit, siis sõidab see välja ja teeb ülesande ära. Et isegi kui ühes paagis ei ole rõhku, siis teine pool suudab selle alla tuua. Et see inspiratsioon tuli meile lennukitest, et nendel on ka tagavara hüdraulikasüsteem. Et nii suutsime teha selle pneumaatika töökindlaks. Sest et pneumaatika kipub enamasti olema mitte väga töökindel.
siis 3D printeri osa on meil selline, et siin on lüliti, vahetad lülitit, kukub põranda alt ära ja proov kukub läbi põranda. Et selle ma ehitasin ise, aga sain tiimilt palju abi. Sellele moodulile tuleb kaasa ka stardiraam, et kuna see läheb natukene üle roboti mõõtmete, siis oli seda vaja, muidu oleks reeglite vastane. Siis selle mooduli all on, räägime seda. Jah, okei, see on siis puhtalt ehitusrobot. Milleks see ehitatud on, siis see on siis ehitatud selle jaoks, et ehitajad saaks siis ehitada robotmooduleid, kuna meil oli seda robotit vaja programmeerimiseks, siis siin peale ehitati ja siis katsetati, kas mooduli ülekanne töötab või mitte. Jah. Siis meil on siis ägedad veel stardiraamid, näiteks FLL3 on tähistab seda, et me oleme 3. aastat FLL-il ja siin on siis väga äge selline disainivärk, et siin on siis kirjas teine sõit. S-täht siia kuidagi ära mahtunud ja jah. Ja siis meil on veel selline sinimustvalge raam.